Kata siapa Keychron cuma jualan keyboard doang? Sebenarnya mereka tuh punya juga loh line up untuk mouse-nya. Gua ada coba 3 varian yaitu Keychron M1 dan M3 wireless mouse dengan desain ambidextrous yang punya berat 79 gram dan Keychron M3 mini yang punya berat cuma 55 gram aja. Ketiga mouse ini udah pakai sensor tertinggi saat ini yaitu PixArt PAW3395 dan punya 3 jenis koneksi yaitu wired, wireless, dan juga Bluetooth. Untuk desain Keychron M1 lebih ke arah gaming dengan case bolong-bolongnya, sedangkan M3 dan M3 mini lebih ke arah simple minimalis dengan dua pilihan warna yaitu hitam dan putih. Selain itu, untuk Keychron M3 dan M3 mini juga udah ada opsi 4K polling rate yang ngebuat pergerakan mouse-nya jadi lebih smooth, terutama untuk main game FPS atau editing yang butuh presisi tinggi. Asalkan PC dan monitor kalian juga udah support tentunya. Kalau minat, kalian bisa langsung beli di official store Keychron Indonesia.